Katoatia! Ko te mahi e whai ake nei, he hanga pū pīngore. Anei ngā rauemi. He kēne mara rīwai, he pātara kirihou, he hererapa, kotahi te pene rākau, he hāpiapia, he kutikuti, ā, he pōro iti. Tuatahi, tapahia te tou o te kēne. Nā, tapahia kia rua ngā tīhore ki ia taha o te kēne. Peitahia ki tō tino tae. Raua kia rua ngā hererapa ki ia taha. Whakapiri mā te hāpiapia. Tīkina te pātara kirihou, werongia he pūare ki ia taha, pēnei. Peia te pene rākau kia pēnei nā. Purua te pātara ki roto i te kēne mara rīwai. Kumea ngā here rapa ki te pene rākau, ā, kia kikī hoki. Rau atu he pōro. Kumea, ā, tukua! Tirohia te tawhiti o tō pōro! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.